Aby samodzielnie zamontować płytę główną w obudowie, musicie pamiętać o kilku cennych uwagach. Także dzisiaj o nich właśnie Wam opowiem. Na początek rozmagnesowujemy ręce gdzieś, na przykład dotykając kaloryfera, następnie przymierzamy naszą płytę główną do obudowy, tak aby ustalić ilość wkrętów podtrzymujących, dystansujących płytę główną z obudową. Jest to bardzo ważny element, ponieważ tu pomiędzy obudową a płytą główną nie może się znaleźć żaden stykający metalowy element. Jedna z kluczowych kwestii przy montażu płyty. Także ja montuję dodatkowe wkręty, które brakują w obudowie, bo standardowo kilka jest ich wkręconych. Mam do tego odpowiedni bit o odpowiedniej szerokości, ale możecie posłużyć się najzwyczajniej kombinerkami, nie musicie tu mieć jakichś specjalistycznych narzędzi. Jak widzieliście, ręce dosyć silne, palce wkręciły na tyle, że nie musiałem za dużo dokręcać. Następnie liczycie wszystkie otwory w płycie głównej, czy na pewno zgadzają się z ilością wkrętów, które zamontowaliście. Później montujecie śledź zewnętrzny na obudowie. Musi on być dopasowany do Waszej obudowy. Jest w komplecie w płycie głównej. Wystarczy wcisnąć go w obudowę, nie musicie go ani dokręcać, nie jest to żadna trudna kwestia. Następnie przymierzacie płytę główną, czy wszystko się zgadza, czy wszystko jest odpowiednio dopasowane. Możecie tu widzieć, że używam jakiejś siły, ale robię to naprawdę z wyczuciem. Uważajcie, abyście przy tym nie uszkodzili Waszej płyty. Jeśli jeszcze takiej czynności nie wykonywaliście, a obawiacie się, lepiej zostawcie to jednak fachowcom. Jest to tylko operacja dla tych odważniejszych albo tych, którzy liczą się z uszkodzeniem płyty. Dokręcamy jedną śrubkę mocującą, tak aby wszystko było na miejscu i sprawdzamy, czy śledź i wszystkie panel tylny, tak zwany śledź i wszystkie wyjścia są prawidłowo zamontowane, żadne blaszki nie wdostały się gdzieś do środka, bo bywa też tak, że one właśnie źle się dogną i wchodzą gdzieś w USB i może to powodować oczywiście zwarcie. Zwróćcie uwagę na wkręty, którymi wkręcacie płytę główną do obudowy. Śrubki są o różnej średnicy, różnej grubości gwintu. Dokręcając Waszą płytę do obudowy, musicie wybrać śrubki o tym mniejszym gwincie. Najzwyczajniej w komplecie te, które macie, one też w instrukcji są oznaczone odpowiednio, ale nie zawsze jest to takie jednoznaczne, aby zweryfikować na pewno, która śrubka jest odpowiednia. Najzwyczajniej wkręcając nie możecie czuć żadnego oporu, śrubka musi łatwo się dać wkręcić. Następnie z tyłu obudowy wszystkie kable, które się znajdują, musicie przeciągnąć poprzez odpowiednie otwory, które to otwory, najzwyczajniej te, które są najbliżej odpowiedniego wtyku. A jaki to jest wtyk? O tym właśnie mówi instrukcja obsługi. No niestety czasem trzeba do niej zajrzeć. I tu na początek zajmujemy się panelem frontowym, który pokazuje, w jaki sposób musicie poszczególne kable od naszej obudowy, między innymi jest to przycisk reset, przycisk power, diody, które świecą o aktualnym stanie naszego komputera i takie rzeczy jak HD LED, czyli praca dysku twardego, odpowiednio według tego, co mówi nam instrukcja. Poszczególne kabelki wtykacie w odpowiednie piny. Jest to żmudna praca, ale nie jest zbyt trudna, wymaga tylko większej uwagi. Następnie USB, jak widzicie, przeciągnąłem nie z tej strony, ponieważ chciałem je podłączyć pod zwykłe USB, a te grubsze, oznaczone taką niebieską końcówką, jest to USB 3.0, które znajduje się na frontowym panelu naszej obudowy. Odszukujemy na płycie głównej odpowiednie wejście i dopasowujemy. Z reguły inaczej nic nie pasuje, także jest tutaj małe prawdopodobieństwo pomyłki. To samo się tyczy USB zwykłego, czyli USB 2.0. Ono też ma odpowiednie wcięcie na pinach. Jak widzieliście, jednego pinu najzwyczajniej brakuje, a we wtyczce jest on zaślepiony. To samo z panelem audio. Jest również jeden z
pinów zaślepiony, więc tutaj no, pomyłka jest bardzo trudna, no ale oczywiście jak wiemy, jeśli na siłę będziecie wciskać te wtyki, no to też możecie się pomylić, możecie jakoś wykrzywić te piny, więc przede wszystkim najważniejsza kwestia, nic na siłę. No i można powiedzieć, że mamy całą obudowę i płytę główną podłączoną. Następnie grafika, procesor, ale to już temat na inny odcinek, oczywiście, na który Was serdecznie zapraszam. Zajrzyjcie do zakładki wideo, tam pokazuję, jak krok po kroku zamontować procesor, jak krok po kroku zamontować grafikę w Waszej obudowie, tak aby zrobić to samodzielnie i bezpiecznie. Jeśli moje rady posłużyły do tego, abyście samodzielnie złożyli swój komputer, dajcie znać o tym w komentarzu. Chętnie posłucham, jakie sprzęty u siebie zamontowaliście, co drzemie w Waszych komputerach. I nie zapomnijcie też o subskrypcji kanału, tak aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, na które Was serdecznie zapraszam. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!